Нюрбатага нефтебаза матыгы қарайыр системе томайды. Маннагис қоханнақ Нюрбатага бахарын айтшас, бұйыр көрдюр етірет, полиция етені сухал медицины көмет оқылбақта хуярақ болан асты. Сухал сигналынан бейгі үстір бөлік бүдемет ағысты. Пожарно-спасательная служба испечет Альбинатова. Сарсырды 10 час 4-15 минутяға бахарны час пультуар Нюрбатағы нефтебаза Гөрючай Харайар сестернеті Умайя Турарын тұхынан сухал ихитінлері кидді. Сонны тұта бахары ұтарайық сухар әтірі әбіләхеттірі үчейіне үйенінен уот тұрбы цирігер аянға тұрынылар. Оттон бүкемге сирена магнаги тыхын кытта нефтебазу ләхеттірі сухаллық эвакуацияланылар, етенне тәрілтіхінен үләдер бахарны әтірі уот умудлары ғатырынна. Нефтебаза турар сирен тонов катағы кис номерде бахарны час көрерістер территориясылар бар. Магнагинан болжомут сирге буч аскара ула ағыс мүнедехенен тейді. Сонны тұта уаттан харыстыр испес таңаста байестар Умайя турар сестерінені саба тұтарға тұрымнылар. Это была специально теплоотражающий костюм. Манны объекттарға топливный, манны резервуар, дурмаяғандырға, специально не костюм, он то не так. Объекттар, он манумайларға атын костюм берілдер. Он то был специально Учение тумигнан бахарнайдар берт кылгас кемегер турорулу бы целларын тулардылар. Полиция, сухал кемелехеттере эмия бары бир сомого болын билелерин тумигар, эрчелли туагда сыйха калты тутту та суагаста. Бастыдан туран бастыгы, хыл бутарук путкен бу тоқ пар хүрін тәрлтелері гытта, ону тенге нефтебазыны гытта бу үлелил бүтін, хамныл бүтін. Юртан кордуют, еще такой отработка ватывают. Кис бахар на час пут, он у тенга лишний остав пут, пятин улетин. Еще юртан кордуют, то он у тенга двух пар тердалер полиция тенга скорой. Мне это улевит тюмюга механик пар без осенка. Манны колбохокта учениялар Нюрбор районыгар тегин быспаккы ытылалар. Ыксаллах бұхымайгы болар түгенігар босыл ұспалар сыйға қалты тұтты баққа қамсаналар еттенер. Онын қаяңда кенілер мастерстываларын чөчуялларын ада. Оларын бұ учения кыттылақтыра бұс атабылларын жыңне ғолыққа тұтты баттыра қанлық. Бахарнай дәретелеріне сияқтары өрі құраны қара болын. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат Левиднеті, Нюрба.